Nii, kaamera valmis. Ai, kuravas, nii kiiresti käiski. 4 sekundiga löödi ära. Asi läbi ka väga jama. 2-1 lõppele, et see on jäänud. Ma ei olnud kuskit püüa, mul oli 2 oma ära, sellega lõin ma ühe igal juhul. Kurat, kuidas sa siit läbi lõid? Panen kinni. Panen kinni. Nii. Siin tehakse ikka väga üheselt ära. Ingatagi. Aga ikka midagi on veres ka, mõnele ma vaatan sellest vanast ajast. Kuno, kus ta nüüd tuli? Nii. Täiesti. 37. sekundil löödi ära teisel poole. Nii, oota. 3-1. Läks. On see. 4-1 või ei? 4-1. Ja 53 sekundit veel mängida. Vana viha on see, see on viha. Sul ei ole, küll on. Nii, läks. No mängi, aega mängis siin nüüd kui. Kusa viimest kombinatsioon ei läinud, no pärast ei saa. Nii, jääb veel 25 sekundit. Ai! Siis Nii. Ma saan vähemalt 2 värvat välja lõigata. Nii, meil jääb veel 5 sekundit mängida. See on nii kui näidus, et Kalevi korv mängida. Jah, ükskõrval ei tööd. Kaotis 30 sekundit.